Bonjour, aujourd'hui dans Bref de Poésie, les mots de Cello. Vous êtes sans doute nombreuses et nombreux à connaître un petit peu son travail déjà. Vous pourrez retrouver sur son blog les mots de Cello, mais je mettrai les indications dans les descriptifs de l'émission. Et aussi, elle a créé, elle anime la revue numérique concernant la poésie, justement, la culotte. Premier texte, Embrassez-moi. J'irai cracher vos langues sur l'asphalte, comme un mec, son molar et son impudence. Puis j'écarterai mes jambes pour sentir vos verbiages courir le long de mes lèvres. Là, vous pourrez enfin vous apprêter à pénétrer ma bouche comme le salaud que vous êtes. Ce salaud délicieusement goûtu et foutu. Les baisers ne meurent jamais sur les tombes. Séduction. Clairsemé d'air, je t'envoie des sourires de lune et des bises douces, pour que jamais tu n'oublies nos lisières dansantes et le silence des caresses. Tu te niches au bord de ma peau dans l'entrecieux des coulées. Les biches s'envolent avec élégance entre les clairières. Le rimel trahit mon émotion. Ruine-moi encore de nos bouches. J'adore cette expression. Baiser de diapré. Ma peau contre la tienne, dans ce clair-obscur, exhale l'humus de nos désirs âpres. Embrasse-moi. De ta bouche récolte le fruit qui te sublimera. Entame-moi. Comme tes sèves, je me quérirai de leur saveur de nuit en nuit, entre le bleuté de nos draps grinçants. Dans la neige. Je n'ai pas compris ce silence. Ton silence. Aussi affûté qu'une faux qui fouette la tendresse du blé. Ton vide a entaillé ce qu'il y avait de plus profond en moi. Depuis, je coule de ton absence. Je plie sous la froideur de ton néant. Je m'émiette en perdition sous tes retours avortés. Je n'ai seul, aux carreaux embués, en écoutant ta voix qui résonne jusqu'à en fissurer les artères. Le vin est devenu fade. La liqueur me tapisse de torpeur. Le chien nargue mes fantômes en brisant le silence de ses aboiements. Il veut sortir, c'est l'heure. Je ferai 2-3 pas dehors, voir qui de nous deux pissera le plus loin dans la neige qui n'est pas encore tombée. Il fait si froid depuis que tu n'es plus là. Il n'a jamais fait si froid que depuis ce jour où tu m'as laissé sans toi, sans que je ne sache pourquoi. Chimère. Tu as le sang qui se fige dans mon verbe, quand le cutter entaille ma peau. Tes coups de lasso ne retiennent en rien mes flots de désinvolture et d'amour asocial. Je suis la fille des caniveaux, celle qui, comme les chattes de gouttière, n'ont ni Dieu ni maître, si ce n'est pour leur vent de liberté. Qu'elle soit faite ou non de choix, je m'en orgueillis sciemment, vantant mes cheveux au vent quand tu viens me bousculer dans l'attachement. Je pisse du rouge carmin, ces coulées de désolations inhumaines, et regarde le ciel sans horizon nous inscrire dans cette brume narcotique. Viens, mon amour, pose-toi, cajole-moi encore de tes bras. Dessine tes balafres et mes impossibles sur le versant de mon palpitant. Ta sensibilité et ta justesse me sont autant de caresses que de mots qui se glissent en émoi contre ma peau. Je m'oublie dans les volutes et la douceur de mes idéaux, mais j'irradie dans la fidélité de ton regard et la constance de ton affection. Laisse juste cette porte ouverte pour la mesure et le souffle. À trop m'étreindre, je me meurs en émotion et en oubli que je te suis lié. Qu'importe où je suis, qu'importe ce je vis ailleurs sans toi, je m'inscris dans ton infini et m'incline dans ta boucle. Et ce, malgré mes évasions, discrètes et vaporeuses chimères. Fragment. Il y eut cette amertume entre nos frêles filets de mots, et puis plus rien. Comme si, en un fragment de seconde, nous étions devenus discordants, l'un dans l'autre, le silence comme interstice, un creux n'espérant qu'une brisure de ses bras, trait d'union illusoire d'une terre devenue spécieuse pour l'apatride,
qui gît là, interdite. Pour terminer, deux autres textes plus courts. Bouche. J'ai envie de l'embrasser. Quand je suis amoureux, j'ai cette folle envie de piller sa bouche, lui gober la langue et me perdre dans ses amygdales. C'est vorace, c'est ainsi. J'ai ce désir de l'embrasser d'une bestialité qui ne lui ferait pas peur. Je sais que lui aussi, dans sa grâce, n'attend que de pouvoir me rendre la pareille, sans dessus, dessous, et se consumer dans mes ailleurs, là où l'éternité n'a que faire de nos retenues. Et pour terminer, adieu. En partant, il m'a dit « Prends soin de toi », avec un regard tellement pénétrant que je me suis mise à jouir des yeux. Voilà, c'est terminé pour aujourd'hui, pour les mots de Salo. Mais nous la retrouverons sans doute très bientôt pour une autre lecture. Donc je vous souhaite une très belle journée en poésie et à très vite.